tere , täna on meil mis päev siis , pühapäev jah ? ma olen koduses outfit'is , väga kuum on väljas , ma olen pruun , ma olen käinud rannas ja vastan teie küsimustele . minu käest ikkagi küsitakse , muidugi mitte igale küsimusele ma ka ei vasta , aga mõnele , ju ma siis olen ikka mingi arvamusliider . ma loodan , et tolmune ei ole see diivan siin on , aga see selleks , nii  tänapäeva noored , mis te arvate tänapäeva noortest artistidest ja nii edasi ? tänapäeva noorte artistide aju on muideks väga lahtine . et ma ei tea , kas Google aitab seda või noh , üldse see arvutimaailm , internetus , aga ühesõnaga nende aju on väga lahtine , lausa kadestan . et kindlasti arvuti aitab , aga nende kehakeel on sitt  väga paljudel noortel on aju lahti , just artistidel , aga kehakeel on nii kinni , kui olla saab . nii et noh , kinni saab , aga lahti . aga muidu on ju väga tore , väga palju toredaid uusi artiste tuleb , iseasi , kui kauaks nad tulevad . nii , peale koroonat , kas te tähistate seda ? Olen käinud minagi nüüd , no ma käisin tegelikult koroona ajal ka väga palju  siin ja seal , ma ei rääkinud seda , ma käisin isegi tööl koroona ajal esinemas . ja see ei ole saladus , ma isegi postitasin pilte , koroona ajal tehti ka pidusid . ma ei kartnud seda , ma ei kartnud seda , ma tunnetan enda organismi päris hästi . mis , kus , millal , et olen nüüd käinud väljas ja ma vaatan , et ma imestan , kus need lehmad ja sõnnid ja lambad on nüüd lahti lastud , nii palju rahvast on tänavatel  et see on lihtsalt kašmaar , siin-seal , siin-seal . ma ei tea , kui kauaks , ma arvan , et varsti nad tüdinevad ära sellest jooksmisest edasi-tagasi , aga nad praegu ammutavad seda õhku nii , kuidas annab , nii kuidas annab , rahvast on tohutult . nii et jah , loomad on lastud täitsa laudast lahti . mina käisin kogu aeg väljas . ma ei tea , las nad käivad , väga tore , las käivad  vaktsiin , kas te teete vaktsiine ? ausalt öelda AstraZenecat kindlasti mitte , seda vist enam ei tehta ka . no kui ma tõesti ei saa minna enda lemmiklinna New Yorki uuesti , kus ma olen juba 5 korda vist käinud , siis ma teen selle , et lihtsalt midagi teha ei ole , peame meiegi ju nende vastikute trendidega kaasa minema . mitte et ma kardaks seda koroonat , ei , ei  seda ma kartsin võib-olla esimesed kuu aega , kui ta tuli . eelmine aasta või kuna või 2020 kevadel . aga absoluutselt enam mitte . ma tean , mis ja kus . aga kui jah , tõesti enam muidu ei saa , noh , kui ei saa isegi kuskile sinna peole või sinna minna või see on nagu tegelikult väga rõve  aga noh , ma ei tea , mu ema on tegelikult teinud , ma ei teadnudki , ta helistas mulle , ta on juba 2 sutsakat teinud , minu vanaema on isegi teinud seda täitsa tavalist Pfizerit , nii et jah , ma ei tea . midagi teha ei ole , elu on selline . ja kuna uus video tuleb , on siis viimane küsimus , millele ma viitsin täna vastata . uus video , homme filmime . Tallinnas muideks seda videot ja ma arvan , et see video tuleb välja 14. juuni . see video on natukene nüüd seksuaalsem minu hulga aja , kui mõned eelmised on , ma loodan väga . sõnum on vähemalt selline seksuaalne , aga no samas ikka natukene lapsik ja humoorikas , minu kõik videod on tegelikult humoorikad . see , kes sellest aru ei saa , see on idioot . kõike kaunist teile . nautige suve ja huve .